Бокс енӗпе СССР спорт мастерӗ Владимир Гордеев 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫакна тӗпе хурса Элӗкри «Хӗлхем» спорт керменӗнче турнир иртрӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Владимир Алексеевич бокспа ҫитмӗлмӗш ҫулсенче Ленинграда вӗренме кайсан кӑсӑкланма тытӑннӑ. Унта вӑл «Локомотив» спорт клубӗ ҫумӗнчи секцие ҫырӑннӑ. Каярах вара пултаруллӑ каччӑ тренерсен шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ. Спорт ҫулне ахальтен мар суйласа илнӗ вӑл. Ӑна Валериан Соколов тата Валерий Львов паллӑ боксерсен ырӑ тӗслӗхӗсем хавхалантарнӑ. Ял каччин ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Хӑй те ятлӑ-сумлӑ спортсмен пулса тӑнӑ. Боксер пысӑк хуларах юлма пултарнӑ. Ҫапах та тӑван тӑрӑх чуна ҫывӑхрах пулнӑран ҫуралнӑ вырӑна таврӑннӑ. Малтанласа Мӑн Вылӑри шкулта физкультура учителӗнче тӑрӑшнӑ. Бокс секцине ертсе пынӑ. Каярах вара Элӗк салине ӗҫлеме куҫнӑ. Вӑл пуҫарнипех 45 ҫул каялла бокс шкулӗн алӑкӗ уҫӑлнӑ. Вот ҫавна пуҫласа карӗ те бокс. Сразу эпир секци турмансене питӗ нумай заниматься тӑвакансем. Вот ҫавна пин тӑхӑрса ҫитмӗл саккӑрмӗш ҫулта пуҫласа бокс паянхи куна пырать ҫавӑн пек. Владимир Алексеевич Гордеева эп уже нумай ҫул паллатӑп. Вӑл ачасене пӗчӗк ачасенчен чӑн-чӑн арҫынсем тӑвать. Спортпа яланлӑхне хавхалантарать. Тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫемье ачасене спортпа туслӑ ӳстернӗшӗн. Владимир Гордеевӑн вӗренекенӗсем пӗрре мар республика тата ҫӗршыв чемпионӗсен ятне тивӗҫнӗ. Ҫавӑнпа та паллӑ тренера саламлама хӑнасем республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче паллӑ спортсменсем, ветерансем, вӗренекенӗсем пулчӗҫ. Пине тӑхӑрҫӗр сакӑрӑн улттӑмӗш, тӑхӑрвуннӑш ҫулӗнче эпир Владимир Алексеевич ертсе пынипе заниматься туса яланах пӗрремӗш, иккӗмӗш местӑсем заниматься туса пирӗн команда республиканской областной соревнованийӗнче тавтапуҫ вӗрентсе пынӑшӑн. Ҫавра ҫула халалланӑ турнир хӗрӳ иртрӗ. Унта хӗрӗхе яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи боксерсемпе пӗрлех ринга Ҫӗрпӳ, Ҫӗнӗ Шупашкар, Космодемьянск хулисенчен тата Вӑрмартан килнӗ ҫамрӑксем тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсем тата парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.